Tabuk le ang bo sai mankha. Tamoni bagwi bwrwi rok kaijakna phuru kheto da tong hinwi swngya wng. Kheto tongkha hwnkhe borok kosto ma khalainai kirimani bagwino borok swngya ta. Nai naila bwswk kosto ma khai kheto khaikha hwnkhe. Chara sardi, mai bordi, tangdi, aphudi. Mairung phwlainani bohut somoi tongkho. Tabuk se sala dorop siko, omo paikha hwnkhe se, lam khe se, ran khe se, su khe se, mairung kha khe se chanani ba. Mo hai kosto rok khaina muchungjani bagwino kheto da tong, kheto kwrwi phano chugo hinwi hinbai ta. Tabuk le sai mansukha ang bo. Tamono swng khos khai hwnkhe rubber bagan da tong hinwi swngo, chakiri da khlai hinwi simi swngo. Tangwi hwnkhe rubber bagan rogo aswk bwrwi rok samung nangjakya bwla, haini bagwi amo khe swngo ta. Hwnkhe kheto hwnkhe borok kosto ma khaio hwnkhe ba swngya ta haini bagwino. Nanya ba bwswk kosto khlaima tongkha. Eko ta haini bagwino rubber gwnang rok mang khos khai bai ta. O rubber kwrwi rok khe sabai se kaijak sinai ba. Bejon no. Tai tamla khlaina bana chwngbo jotono chanani bagwi se khailai tongma ba. Kosto tongma khailainai no. Mairung kolsani bagwi se jotono chwng kheto rok khailaima ba. Aswk kosto nuk tongkha ba kisa follow rok khai rwdi ta. Hambai.